Khairul usul tanfa'ul furu'. Bhâghussa bhungka manfaat dâ' karanca. Amin, Allahumma. Mon bhungka bhâghus, ranca bhâkal bhâghus. Mon bhungka bhâghus, dâun bhâkal bhâghus. Mon bhungka bhâghus, buwâ bhâkal bhâghus. Tapè ta' langkong sapora, mon bhungka la buru', Bu, insyaallah makè rancan ghâggâr kaadâ'. Nèka nèka, mon bhungka la rosak, mon bhungka la moro'-mo', insyaallah dâun bân buwâ bhâkal rosak jhughân. Tapè mon bhungka bhâghus, insyaallah jamin bhâkal, amin, Allahumma. Para tarètan santrè sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi tor hormadhi. Kalabân bârâna akad nèka, sè pas bâdâ ca'-oca'an ana', gitu loh. Ana', kompoy, pèyo', kreppek, ponakan, sapopo, tarètan, majhâdhi', ka'dinto polana bâdâ akdun nikah. Gitu dâri moljâna akdun nikah ka'dinto. Subhanallah. Sè pas bâdâ ca'-oca'an ana', kompoy, pèyo', kreppek, ponakan, sapopo, tarètan, majhâdhi', sampè' ka sè laènna, ka'dinto polana bâdâ akdun nikah. Masya Allah. Mon sobung, sobung, sobung ca'-oca'an ana'. Ta' langkong, ajâm, sapè, adâ' orèng ngoca' ana'na sè potè. Ponakanna sè konèng, bhunten. Kan èngghi. Kan ajâm ta' anèka, sapè ta' anèka. Malaèkat jhughân èngghi. Malaèkat Jibril bân Mikail satarètan, bhunten. Sapopo, bhunten. Mungkar Nakir sapopo, bhunten. Adâ' urusan sapopo mon malaèkat. Malaèkat ta' anèka, to. Sè bâdâ ca'-oca'an ana' coma, tapè ta' langkong ta' seluruh manossa sè lèbât atoran Islam, sè lèbât neng akdun, makè manossa, Nyai, ta' langkong sapora, Nyai, makè manossa mon ta' lèbât atoran nikah. Ta' lèbât akdun nikah dhimèn, pas katemmo bân rèng lakè', coma naksir padâ naksir, senneng padâ senneng, cinta padâ cinta. Subhanallah. Katemmon padâ senneng, padâ cinta, pas mon temmon neng è bâbâna karato. Naudzubillah, naudzubillah. Terjadilah kelakuan sè ta' diinginkan oleh agama. Sampè' hamil, lahir. Subhanallah, sè lahir kènto lakè', wâi mabinè' bânnè ana'na pegghâ' ampon ka'dinto. Kan èngghi. Dâri moljâna akdun nikah, Rasulullah sampè' adhâbu, "An-nikahu barokah." Nikah ka'dinto berkat. Nikah ka'dinto barokah. Rèng lakè' bilâ ampon anikah, ongghâ kawibawa'anèpon, ongghâ kahormatanèpon, ongghâ kamoljâ'ânèpon. Èngghi, rèng lakè' manabi ta' anikah, walaupun sampè' towa, mala ta' anikah sampè' towa, ka'dinto orèng sengka sè abâk-rembâghâ, to. Ini kan na'-kana'. Ghulâ andi' majhâdhi' nèka, sampè' mangkèn ta' anikah, kan ponakanna ta' rembhâk nèka. Anapa? Ini kan na'-kana'. Sapanèka jhughân rèng binè' mon ampon anikah, anikah bi' orèng lakè', subhanallah, ongghâ kahormatanèpon. Mon ghi' paraban, kongang, katemmon bân lancèng, maèn tè'-seltè'. Blikèr ngabbher, sèol nyarèng, polowèt nyarèng, kopa' nyarèng, mon ghi' ta' anikah. Tapè ta' langkong sapora, mon marè anikah, jhâ' tè'-seltè'an. Dâlem, dâlem konco narè'. Èngghi napa bhunten? Ka'dinto akdun nikah, an-nikahu barokah. Masya Allah. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Kadhi ponapa cara kènto, Kèyaè? Èngghi mon rèng lakè' ghâmpang anikah. Mon rèng binè' kan rep-arepan, kadhâng-kadhâng sobung sè nyarep. Wo, kita nambu hubungan bân Allah. Innallaha la yukhliful mi'ad, Allah ta' abidhâi janji. Kor hubungan kita pabhâghus ka Allah, sobung sè ta' sukses, insyaallah. Alhamdulillah. Dâlemma ghi ngèrèng, sapora, èterrossaghi, yâ. Mon terro suksessa ajunan èbhu, sè ampon akaluwarga, èngghi jhughân adi', sè ampon bâdâ ponapa sè, ampon la dâpa' ka bâkto tèngghi, rep-arepan sobung sè èarep, to Torè kita hubungan bân Allah langsung. Lèbât ponapa? Solat. Jhâ' la solat mungkin ghi' korang lengkap. Solat, ta' langkong, Nyai. Kaulâ mator ka panjhennengngan. Panjhennengngan mon asolat Isya bârâmpa raka'at? Ka'dinto bânnè acara terro sukses ka'dinto. Solat Isya, solat Zuhur, solat Asar ka'dinto bânnè empa'. Bârâmpa? Lu'-bâllu'. Zuhur bâllu', Isya bâllu', Asar bâllu'. Napa sih? Qobliyah duwâ'. Ngghi? Isya empa', ennem. Ba'diyah duwâ'. Mon pagghun Isya abhâjâng empa', pagghun tekka-tekka è bâbâ. Ta' ghellem ongghâ. Anapa? As-sholatu mi'rajul mu'min. Solat ongghâna orèng, mon pagghun tadâ' sonnat ta' asayap. Mangkana mon terro sukses, solat pelengkap to. Ngghi? Masya Allah, panjhennengngan mon terro sukses dhân kaulâ mator nè. Terros ayo. Torè nèka, bân marè bhâjâng Isya baca. Bhâjâng panèka daftar kabbhi nèka, non. Padâ nyo'on ka Allah tèngghi. Nèka torè, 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 mator. Insyaallah, dhân kaulâ pernah mator jhughân nèka ento lambâ'. Ponapa marè bhâjâng Isya, sampèyan jhâ' awirid napa polè? Napa nè? Nèka aleman ka Rasulullah baca. Insyaallah, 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 ta' abit bhunten, insyaallah. Amin, Allahumma. Marè solat Isya, ta' wirid napa polè, langsung baca, "Wal habibul ladzi turja syafa'atuhu li kulli haulin minal ahwali muqtahimi." Bârâmpa kalè? 40 kalè. Wah, macocong kabbhi. Bhunten ta' bânnya' 40 nèka, Nyai. Sakonè' ko', enga' kaparlona nèka lho. "Wal habibul ladzi turja syafa'atuhu li kulli haulin minal ahwali muqtahimi." Tapè bâdâ cara ka'dinto. Carana kadhi ponapa? Torè nèka èkabâlâ ka sampèyan, ghi. Ghi tinggal mon sè nè'-kènè' jhâ' ngamallaghi kaulâ nèka. Dâpo' larès ghi' bânnè bâjâna bânnè, Ka'. Ta' langkong sè nè. Parappa'na maca, bâdâ saratta. Ponapa? Pol-empolan sè kangan bân tonjhu' manès sè kangan èaddu. Nè, bânnè sè kacèr, sè kangan. Padâ coba, padâ coba kabbhi karo. Padâ sè ta' parlo, mon ngènè parlo kabbhi nèka. Carana kadhi ponapa bânnè? Parappa'na maca, colo' maca, tanang tonjhu' sè duwâ' nèka athekthek. Nèka, "Wal habibul ladzi turja syafa'atuhu li kulli haulin minal ahwali muqtahimi." Terros baca nèka. Athekthek. Ijazah kèto. Terros iki, "Wal habibul ladzi turja syafa'atuhu li kulli haulin minal ahwali muqtahimi." Colo' maca, tanang athekthek, atè amonyè. Atè akarettek mator ka Allah, "Ya Allah." Nèka lho. Parlo, parlo. "Ya Allah, nyo'ona rèng lakè' sè ghântheng aghâ' kèya." Masya Allah, kèto luar biasa, Nyi. Insya Allah. Luar biasa ka'dinto. Dhân kaulâ mator, kènto dhân kaulâ pernah kajhâdhiyân sossa. Bâdâ kabulâ, bâdâ kabulâ kènto èpatabâr ka kanca lakè', Nyi. Tadâ' sè endâ'â. Padahal orèngnga konèng, kèng korang parèksa. Ghun patabâr, saporana èko. È sèttong bâkto dâteng pangajiân tengnga malem, insyaallah pokol 2 malem. Dhân kaulâ bânnè binè' neng amper tengnga, kaulâ ngoca', kaulâ olo-olo dâ' bârâ' è amper kènto, è lama', è karpet. Pas ngoca' dhân kaulâ ka rèng binè', "Na'-kana' sè anyama emma' olokaghi," can kaulâ. Bâh, Ma' dhika na'-kana' bâjâ malem. Jhâ' bâdâ parlona. Sè pentèng bâdâ bâ'na. Nyolok, neng-neng nyoloan. "Ya', bâjâ rèya," can ghulâ. Kana'-kana' kènto, ka kabulâ kènto. Emma' nyaman, ta' osa terrossaghi. Ya', bâjâ, aleman ka Rasulullah, "Huwal habibul ladzi turja." Apal, bân? Èngghi. Arè bâjâ 40 kalè, marè bhâjâng Isya, ngolok salam, ta' osa wirid laèn, langsung bâjâ, langsung. Bânnya'an 40 kalè. Èngghi, apal? Apal. Jhârân dâ' iyâ, èngghi. Dhâddhi kabâlâ, tanang adhekdhek, colo' maca, atè amonyè. Dhâddhi kabâlâ atè amonyè, Pak. Kabâlâ monyèna, Pak, ngelkel na'-kana' nèka. Hek, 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 hek. Bâdâ apa jhâ' ghulâ? Arèya parlo engko' bânnè ghiyâ ngolok bân. Èngghi, subhanallah. Ponapa sampè' sabulân langkong, ponapa sabulân? Rè'-narè' dhân ghulâ satengnga sanga'. Kènto neng-oneng bâdâ na'-kana' lakè' asepèdaan, ta' onèng ka compo', kadhibi' kènto. Langsung entar dhân ghulâ mangkata ka mantan, entar ka adâ'na. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Sèra dhika?" "Dhân ghulâ ditolonto, Kè." "Ma' buru entar ka ghulâ. Bâdâ parlona ka'dinto." "Napa?" "Rè-nyarè kènto." Subhanallah. Engguan ya, Rasul. Nyarè napa? Ca'èpon, dhân ghulâ nyarè rèng binè'. Sè rèng binè' sè sarè ca'èpon bâdâ è ka'dinto, Kè. Tojjhuna? Bhunten, tojjhuwân bhâghus, artèna kabinè, Kè. Kè keluarga, artèna kita keluarga. Bâdâ, Kè? Lah, bhender, bâdâ ghu, iyâ. Napa kèng ghâbâyân maènan? Oh, bhunten, bhunten. Dhân ghulâ tojjhuwân bhâghus. Masya Allah. Ghulâ asokkor, alhamdulillah. Arè barokana Rasulullah arè can ghulâ. Akhèrra tarètan soro toju' langghâr, soro ngibidhâng manè bi' ghulâ. Wa' ngibidhâng, sorang. Ghulâ kabâlâ, mon bâdâ na'-kana' ngibidhâng marèn abâs, molaè dhi bât attas sampè' bât bâbâ. Masya Allah. Ghulâ abâbâ'ân ka rèng binè', wa' bâdâ na'-kana' parlo karowa. Mandhârân, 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 cocok, kebâ marè can ghulâ. Alhamdulillah, marè kèto entar ka dhân ghulâ. Alhamdulillah, Kè, cocok, Kè. Masya Allah. Ka'dinto paparèng sè luar biasa. Alhamdulillah. Samangkèn, alhamdulillah, andi' ana' duwâ'. Alhamdulillah. Alè' dhân ghulâ lagi mojhi, lastarè. Lastarè. Wah, tembus neng Jhâbâ bât tèmor ka'dissa'. Masya Allah. Kè Waris, lu ghuru, kè parlona atanya kèto. Dâri korsi bârâ' ngalè ka tèmor, entar ka dhân ghulâ. Ponapa bâcaan sè ghellâ' Kè Nuruddin, yâ? Bâlâ. Mè' cè' parlona, Kè. Bo, bâdâ parlo, Kè. Subhanallah, parlo kan itu, adhi'. Apa nama hubungan bân Allah? Kaulâ bân ajunan mon terro sukses, lèbât ka'dinto. Lèbât parso'onan ka Allah, du'a paghânteng, bhâjâng paghânteng, bellas kasabhârângan, insyaallah sukses. Makè bhâjâng ghânteng mon abâ' zalim kasabhârângan, sulit. Nèka, an-nikahu barakah wal waladu rahmah. Ana' mènangka rahmat dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Masya Allah, panjhennengngan, kaulâ mon èparèngè teka hajat, andai kaulâ keluarga, tinggal jhâ' caraèn, jhâ' caraèn. Bulân biyasana kapan la alakèyan ya èkonè'è. Biyasana alasan entar abhuto. Kadhâng-kadhâng ghi' nyèbbher ka puskesmas. Empon, jhâ' na-karèna ini kocol bâdâna, kocol bâdâna. Kocol bâdâna. Mon apolong 4 bulân, dhung-kandhung 3 bulân. Bagus nèka. Rèng binè' sukses mon ngandung, rèng binè' gagal mon ta' lem ngandung. Iki napa bhunten? Wah, kadhâng abinè alakè sampè' 9 taon, ta' andi' napa. Napa sè èkalako? Kan parlo tanya'aghi, kan? Iki napa bhunten? Mon pabân santrè alakè sè andi' ana' sampè' 9 taon, ta' èssè pesantren nèka, lho. Iki napa bhunten? Kapan alakè 5 bulân, 4 bulân dhung-kandhung, atau palèng bhunten, 4 bulân lèma, 3 bulân dhung-kandhung, bhunga kabbhi rèng towa bhunga, mattowa bhunga, lakè bhunga, tatangghâ bhunga, sukses dhâddhi orèng binè'. Allahumma shalli ala Muhammad. Para tarètan sami molja, sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi para santrè. Subhanallah, kalabân lèbât keluarga sakinah, Lebur keluarga sè saè, masyaallah. Orèng manabi terro sukses ka'dinto, para èbhu, seppo-seppo, lèbât solat ca'èpon sè ghellâ'. Tèngghi, mala bâdâ sèttong orèng ka'dinto sanget luar biasa kaodi'na, mellas luar biasa. Ka'dinto bâk-rembâk bân sè lakè', "Mas, nèka ropa-ropana, Mas. Ana' sè nomer tello' bhâkal lahir. Dhing lahir sè nomer tello' èsabâ' ka emma, Mas. Roma copè', roma sempet, kabâdâ'ân luar biasa dâri ta' andi' kèto. Terros, Mas, kaulâ bân sampèyan mangkèn obâ cara. Obâ dâremma, torè kita langsung hubungan bân Allah. Carana, dhâggi' malem, torè kaulâ bân sampèyan jâgâ malem molaè ghân dhâggi'." "Setuju," ca'na sè lakè'. "Nèka mon terro ngurusin lako sapanèka pagghun, Mas, ta' cokop, Mas. Torè kita langsung obâ hubungan bân Allah langsung. Dhâggi' malem tengnga tello' jâgâ." "Alhamdulillahirabbil alamin, setuju." Sè lakè' kèto hansip. Hansip pangkatta. Ta' andi'-andi' kèto. Masyaallah. Kèto tengnga tello' jâgâ, sè binè' jâgâ kaadâ', Bu. Lakar rèng binè' nèka mon soro jâgâ kaadâ' jagoan lakar. Jagoan, jagoan, parcajâ. Mon rèng lakè' ta'lo', ta'lo' mon soro jâgâ kaadâ'. Sè tokang jâgâ'ân sè binè' kan? Mala rèng lakè' tokang matadâ'ân kasor. Anapa? Tèdung abhâreng bân roko'. Sèngghâ kasorra katonon kèya. Dâri nyaman tèdung kèya, lho. Bi' sè binè' jâgâi, "Mas, sabhâjângnga, Mas, torè, Mas." Akalèya' bânnè jâgâ, tapè sarong jhân èpakabâbâ. Jâgâi polè, jhân malekko' sampè' tello kalè, pon la ta' èrus-urus bi' sè binè'. Ngala' wudu, tako' sampè' èghighiri bi' sè lakè', ngala' wudu sè binè' kèto. Bhâjâng sonnat tahajjud. Kadhibi'. Marè solat, adu'a. Èangka' tanang, du'ana pabâkajâ. Sè lakè' malè ngèdhing. "Ya Allah, ghellâ' dân kaulâ marè asomajâ'ân bân kè'-lakè' ajâgâ rèng-bhâreng. Kèng kanyataan dhing èjâgâi pagghun jhân malekko'. Ngolatè kènto, ya Allah. Kèto, pagghun malekko', ya Allah." Rè kan Allah ta' ngolatè, rè kan ngara. Kènto, ya Allah, pagghun malekko', ya Allah. Maka abdhina samangkèn terpaksa mènta kadhibi' dâ' ajunan. Talangkong, ya Allah, lakè dân kaulâ paghâmpangaghi pèssè, ya Allah. Terro ajâ-arajâna roma tekka ghun sakadâr arajâi. Polana ana' ampon duwâ' sè bâdâ mangkèn para' lahir. Ta' cokop tempat kènto, ya Allah. Terro arajâna roma ta' langkong lakè dân kaulâ palancarraghi pèssè, ya Allah. Moghâ-moghâ dân kaulâ, lakè dân kaulâ, na' poto dân kaulâ dhâddhi orèng salamet, molja, ontong, bhâjjhrâ dhunnya. Al-Fatihah. Sè lakè' sè binè' maca, sè lakè' aghellâ' kèng ta' èpasanta'. Oca'na sè lakè' apa kowa? Mè' èkabâlâ ka Allah. Akhèrra sè lakè' arassa tersinggung. Asa terpukul tapè ta' ngoso', enten jhâ' la marasa majâ'ân. Sè lakè' jâgâ kèya. Entara ka jeddhing ngala' wudu. Marè ngala' wudu, bâli ka kamar. Ta' abhâjâng neng seddhin, abhâjâng è budina. Karna ta' buwâ' kamar nèka. Bhâjâng è budina, tahajjud. Marè abhâjâng duwâ' raka'at èangka' tanangnga. Adu'a kèng lebbi sakonè' bân du'ana sè binè'. Coma adu'a tello kalimat. Èangka' tanang, amin. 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 Al-Fatihah. Atolè sè binè'. "Mas, mè' toro' amin malolo, Mas." "Bâkal marè bân ghellâ' du'ana. Ta' osa bu-tambâi polè, cokop amin." Nyotok. Masya Allah. Alhamdulillah. Pon terros. Ka'dinto amit. Dâ' ka atasanèpon jhâ' ta' alakowa, ta' jâgâ malem neng kantor. Karna engko' abhâreng rèng binè' neng roma, sholat tahajjud. Ya engko' bâdâ masalah, atokarè. Enjâ', engko' ta' atokar. Coma tang ana' sè nomer tello' bhâkal lahir. Nyo'on ka Allah terro tempat sè lèbârân polè. Iyalah. Terros abhârengin. Subhanallah. Kalagghuna dâteng iparra lakè'. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Bâdâ apa, Lè'?" "Ma' ghu-lagghu dâteng dâna'." Aberri'a kabhâr, Ka'. Apa? Alhamdulillah, sukses, ko'. Lamaran sè dâ' Saudi Arabia, ko', ètarèma. Dhâddhi TKW. Masya Allah. Alhamdulillah. Dâlem bilâ mangkat? Arè Ahad. Cuma ko' bermasalah rè, Ka'. Masalah apa? Kèng bânnè pèssè, kan? Bânnè masalah pèssè, pèssè bâdâ sè nangghung, la. Engko' masalah, apa masalah? Tang ana' kan duwâ' padâ bân ana'na bâ'na. Iyâ. Arè engko' mon ko' entar ka Saudi mangkat, sapa sè ajâgâ tang ana' sè duwâ' rèya? Dhâddhi engko' mènta tolong, ko' entar dâ' enna' ghi' pagiri mènta tolong, tang ana' sè duwâ' ghi' patoro'a dâ' enna' ka kakè bi' engko'. Anganga sè lakè'. Allah. Sè pènter roma lèbâr, ma' jhâ' èpacopè' bi' panjhennengngan Pangèran. Nè'-binè' sè pènter roma sè lèbâr, abdhina nyo'on tambâ'ân roma. Kènto ternyata dâteng penduduk duwâ' tadi. Ka'ènto bânnè jhân lèbâr, ya Allah, jhân copè' kènto. Pèkkèr bi' sè lakè'. Ghâmpang, rè. Sepèda bhâi pakalowar, ghâbây kan na'-kana' sè duwâ' rèya. Oh, ghâmpang, ghâmpang. Tapè ko' ta' motossaghi, apa cantang binè' rèya? Kaputusan bâdâ rèng binè'. Iyâ, ta' apa-apa, Ka'. Sè pentèng ko' pola bisa jiyâ mènta tolong, ko'. Iyâ, la. Tapè ko' ghi' ta' motossaghi, yâ. Iyâ. Masya Allah. Pon malem tellat sè lakè' nèka malolo neng di-budi. Apa jhâng adu'a. Pon, saamponna bâkto ka'dinto, 6 arè, 5 arèna ka'dinto, non. Malem 5 arèna sè binè' sè lakè' kènto ngabâlâ. Dâ' remma rèya, engko' sè arembhâghâ ka rèng binè'. Jhâ' rèng sè katoro'è tang binè' roma sè lèbârân. Yâ, pas dâteng tang ipar mator ana' duwâ'. Dâ' remma cara rembhâk ka tang binè', malara rembhâk-rembhâk bân kalowarga rèya bânnè ghâjâ rèya. Berrâ', berrâ'. Polana mon kadhung ghâlèro ta' èberri' ongghu, saudara. Ta' èberri'. Sapora, sapora. Akhèrra sè binè' dâteng ta' dhâddhi sarembhâghâ. Ngoca' atèna sè lakè'. Arè engko' ta' dhâggi' arembhâghâ marè solat tahajjud bhâi. Nyamanan kala' marè tahajjud bhâi parembhâghân, yâ. Pon, malem kaennemma ka'dinto, Bu. Sè lakè' kènto tangè, jâgâ kaadâ', ngala' wudu kaadâ', bhâjâng kaadâ'. Èkalaè kènto. Marè abhâjâng ngabâlâ ka sè binè', "Lè', mon dibâri'-bâri'na bâ'na sè adu'a, yâ. Mon satèya engko' sè adu'a." Iyâ, ta' apa-apa. Adu'a sè lakè' satu kali langsung satu kaligus pamberri'an tao ka rèng binè' nèka. Du'ana èssè pamberri'an tao. Langsung ngangka' tanang, "Ya Allah, tambâ rèpot ka abdhina, ya Allah. Sè pènter nè'-binè' roma sè lèbârân, ya Allah. Ternyata ghellâ' ipar dâteng matoro' ana'na duwâ', ya Allah. Kènto bânnè jhân lèbâr jhân copè', ya Allah. Abdhina sè rèpot sè arembhâghâ ka nè'-binè' kènto, ya Allah." Èncan sè binè', arèya bânnè du'a laporan, yâ. Ma' iyâ. Ya Allah, tolong, ya Allah, bukka'aghi atèna nè'-binè' dân kaulâ mandhârân sadhujâ, ya Allah. Al-Fatihah. Sè binè' sambi bukka' kodhung, sambi atanya sè binè'. Mongghuwân, Ka'. Bâdâ tamoy ghellâ'. Mangkana tang ipar dâteng mènta tolong kaangghuy matoro' ana'na dâ' polana bân dhibi' mangkada ka Saudi. Coma ko' rèpot sarembhâghâ ka bâ'na. Dhâddhi ongghuwân, mangkana bânnè jâ-ghâjâ. Oh, masalah jâ' tergantung bâ'na, Ka'. Engko' kan rèng binè', bân imamma, mon can bân oke, oke. Alhamdulillah, Masya Allah. Nèka barokahna tahajjud, barokahna sholat. Pon, kalagghu'na tarètan. 6 arè nèka kènto, 6 arè, ollè 6 arè. Kalagghu'na kènto entara ka kantor, èpanggil kabâlâ bi' sabellunna, "He, apa?" Èpanggil bos. Hah? Èpanggil? Bisa di kantor nèka soghi nèka, yâ. Apalagi andi' sala. Lho, jelas. Mon ta' andi' sala, ta' kèra èpanggil. Masya Allah. Sè so'on roma sè lèbâr, kan? Iki, Bapak entar ka attas ka roma, ka kantorra bos. Toju', "Assalamualaikum, selamat pagi, Bos." "Waalaikumsalam, pagi." Toju'. "Bhender, Bos, manggil dân kaulâ. Bhender." "Bâdâ ponapa, Bos?" "Bân ta' arassa jâ' sala." "Sala ponapa, Bos?" "Orèngnga gendheng, nè." "Sala napa, Bos?" "Oh, ta' ngartè, bân. bân amit ka attasanna bâ'na ta' alakowa samènggu, ta' ajâgâ samènggu. Sè andi' kantor bâ'na, rèkan bâ'na, dâ. Rèkan bâ'na kantor, yâ. Nunggu. Mon pas kabbhi nèngghu lakona bâ'na tahajjud kabbhi, sapa sè ajâgâ tang kantor, yâ? Pas ngartè sè orèng kèto, hansip. Adhu, rèya engko' sè kasala. Bos, nyo'ona sapora, Bos. Iyâ, ko' nyapora ka bâ'na. Kèng molaè lagghu' sampè' terakhir, ta' ollè alako dinna' bâ'na. Lepas. Jân jhâu sè tekka hajat, nè. Jân jhâu, jân jhâu. Sajân nèka ujian, ngoca' nèka ampon. Orèng mon la senneng arè uji bi' Ghustè Allah, pastè kènto. Ampon èpèkkèr, apa engko' sè dhâddhi sarat, apa sè dhâddhi bâlânjhâ, rè? Nangès. Sukaridin nangès hansip nè. Porapa nangès dhâddhi maso' amèta ka bhosa, pas aghellâ' bhosa nè. Aghellâ' luar biasa sampè' goncang bâuna kan ona kakalakak. Terakhir atanya sè hansip, "Bos, orèng sossa sampèyan bhunga. Pirang bulân nangès sampèyan aghellâ', Bos?" "Loh, nèka bhâi ongghuwân bi' bâ'na." "Bâ'na apa sampèyan, Bos?" "Arè engko' coma aghâjâ' ka bâ'na. Mon ghulâ jhâ' mon sè nangès adâ' bâdâ apa? Aghâjâ'-ghâjâ' dâremma mon soro jhâ' alako kan cepet-cepet ghulâ." "Engko' bânnè kèng ongghuwân arè kèng aghâjâ'." "Napa tojjhuna sampèyan, Bos?" "Engko' abit sè nyarè orèng kaangghuy ajâgâ roma rèya, polana engko' entara ka lowar negeri abit 6 bulân. Dhâddhi roma tadâ' sè ajâgâ, maka engko' mèlè sè kemma orèng sè cocok, coma bâ'na sè ahli tahajjud, dâ' sè sabâdâ bisa bi' engko'. Engko' mènta tolong 6 bulân." Alhamdulillah. Alhamdulillah. Subhanallah. Terbayang ampon. Terbayang lagi. Coma mènta tambâ'ân sakonè' ka Pangèran. Subhanallah. Roma luar biasa nèka. Bân kolam renangan nèka. Subhanallah. Alhamdulillah. Dhâddhi sè hansip nè, hansip nèka ngoca', "Ta' sanggup, Bos, ta' sanggup, Bos, ta' sanggup." "Bârâ nèka, Bos, ka ghulâ, Bos." "Bâ, bâ, bâ, ma' ngoca' ta' sanggup apa? Ko' ngartè-ngartè ka potosina bân ko' ngartè." "Ngartè napa, Bos?" "Bânnè karo bâ'na sè sabâ' ka roma. Kabbhi bân ana'na bân binèna ghâbây roma ka roma jiyâ. Sampè' apa kolam renang pandi'in bân or jhâ' juwâl tang roma rèya." Alhamdulillah. Subhanallah, ka'dinto barokana semma' dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Insyaallah, mon pagghun tahajjud, pagghun baca Quran, pagghun ahli sadaqah, bisa èkaandi' roma nèka. Sè onèng dâ' ma' ka lowar negeri, orèng sè andi' pas matè lowar negeri. Kan kok terjadi, kan? Mangkana ponapa torè kita semma' ka Allah lèbât ubudiyah salat, lèbât ubudiyah du'a, lèbât baca Al-Qur'an, lèbât sadaqah. Alhamdulillah. Moghâ-moghâ bâdâna torè mamator sakonè', wa imma bânnya' ghânto dhâddhiyâ tambâna ilmu, barokat, manfaat. Amin. Mon korangnga korang. Coma ta' langkong terakhir. Ta' langkong nyaènggi, ghulâ ghi' bânnè kèng afitnaè. Mon ghi' bâbâ omor, mon ghi' bâbâ omor, bellâsân mabâ, tèngghâl jhâ' ru-kaburu sakalowar ghâllu. Ghi? Tako' co-ngacowè, tako' co-ngacowè. Polana bâdâ orèng binè' nèka omor 11 satengnga pas alakè. Napa sè terjadi? Kalagghuna kolom. Bân mattowa, sè lakè' mattowana sè lakè' nè, pon mattowa. Kolom bân man sè binè', bân sè lakè', bân tan-tarètan kabbhi. Nèka binè' sè kènè' nè pas ngoca', "È dimma tang salebbâr sè mamor ta' itu?" Èsenthak bi' bapa'. "Bus, apa rèya itu?" Jhângkuwân, Pa', tang salebbâr èsendhân malem. Subhanallah. Nèka co-ngacowè nèka, nèka. Yâ, jhâ' kita tuh rahasia, kan? Ènga' kan omor 11 taon èpalakè'è nèka. Setodus rèng seppo kan, tèngghi nè. Dhâddhi mon ta' dâlla dewasa, torè jhâ' ru-kaburu lè-alè tèngghi, mandhârân ollè jhudhu sè solihin. Amin. Allahumma. Para santrè sè bhâdhân kaulâ molja'aghi, saka'dinto tor-ator bhâdhân kaulâ mon bhender, mon korang-korang ghâto. Bâkal duwâ' ghâto lho. Mon bhendher ka'dinto murni paparèng Allah, kèng mon sala murni dâri budina tètèn ghulâ. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.